Kardom, kadokave Karbi True Love Survey kelang arat do-an abangphu bangphi aphan sitame nelihin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Lapen nanglitum kadokave aphanta isi nangchiningriji alam abang lapulo. Neli video ka-upload le ajak dingpik anlo, athema chiklo jonthom phli aphrang penlo neli hem condition abang henopik alam abang neli pei keso lap, neli pei keso lok lapen neli pei aphansi kachelang lapuson amatsi neli video kaselamji aphan abangke apor chelong-ik-edetlo. Lasi nanglitum neli followers mate neli along kaike video nangkelangdun bom abangphu bangphi aphan sitame isi kachiningri abang lapulo. Pini pen mate non pen abangke neli kaike sitame regular video ka-uploadji aphansi chesik ponlo. Lasi nanglitum sitame kaike ta neli along nangkedodun thip pen neliphan nang support dunverji aphansi nangchiningri-iklo. Lapen ning thelo nanglitum sitame kaike ta neli along nangdodunverpo pusi. Lasi pini neli video abangke lapu-an chot. Lasi nanglitum kadokave sitame nang follow dunverpo, neliphan support nangpidunverpo pusi ning thelo. To tangte nanglitum kadokave aphan sitame ning chingsamlo. Nanglitum kaike sitame nanglitum methang apor chipi pen neliphan support nangpidunver apot nanglitum along sitame kaike arnam ahirjume padover nang. Lasi neli lamthe lapu-an chotlo, kardom. Dome thakme nanglitum neli video kelang arat do-an atum sitame nelihin pen sitame arnam along hirjume nanghangpidunlo. Nanglitum kaike sitame ning karong rengdok rengni pen kedo longji aphansi.